Tallinn ja Harjumaa omavalitsused planeerivad ringraudtee loomist ümber pealinna. See viiks Paldiskist tulevad kaubarongid otse Muugale ja vähendaks läbi kesklinna sõitvate ohtlikke veoseid vedavate rongide arvu. Lisaks ohu vähendamisele annab see linnale rohkem ruumi. Tallinna ringraudtee rajamise võimalust on taristut puudutavates dokumentides, planeeringutes ja ettepanekutes käsitletud üle 2 aastakümne. Sama kaua on Harju maakonnad hoidnud selle otstarbeks koridori. Nüüd on idee jõudnud etappi, kus on avanenud reaalsed võimalused raudteeeri planeeringu koostamiseks. Kui me suudaksime suunata Paldiski suunarongid paremini Muuga poole ilma, et nad peaks kesklinnast läbi sõitma ja nendest kaubajaamadest läbi sõitma, siis me säästame aega, me säästame ruumi, me säästame raha ja tegelikult me viime madalamaks teatud riskid, mis on seotud näiteks erinevate keemiliste materjalide vedamisega raudteedega. Nii et see on selline väga-väga suur projekt, väga mastaapne. Kaubajaamad, kus rongid hetkel läbi lähevad, on Ülemiste ja Kopli. Kaubajaam siin Koplis ei näe just liiga esinduslik välja. Selle asemel võiks tulevikus seda hoopis teistel funktsioonidel kasutada. Sama kehtib ka Ülemiste kaubajaama kohta, mis võiks vabastada piirkonna Rail Baltica reisiterminali jaoks. Hetkel nii-öelda see hypoteetiline ringraut võtaks siis ära selle vajaduse, et Tallinna linnast peaks üldse kaubaga läbi minema ja siis ka sellest moodsast Rail Baltica reisiterminalist ei pea enam kaubarongidega läbi minema. Rail Baltica terminaliga Ülemistel tegelikult juba täna siis Eesti raute siin seda nii-öelda kaubajaama või kaubaparki siis ka nii-öelda kokku pakib või jupikaupa välja kolib. Et seetõttu ka see nii-öelda kaupade käitlemine seal väheneb juba ilma selleta, aga jah, see tulevane nii-öelda siis läbisõitmise vajadus säilib, et seda ravis lõpuni välja see võimalik ringraute. Täna otsustati, et Tallinna linn kaas rahastab eriplaneeringu projekti 605 000 euro ulatuses, et sellega algust teha. Linn avaldab ka lootust, et varsti saab ehituseni jõuda ning Paldiskist idapoole liikuvad kaubarongid saavad Tallinnat väisamata Muugale ja Narva. Erinevate süvenevate kriiside taustal on kahjuks suurenemas ka narkootikumide tarvitamine. Kuidas aidata inimesi, kes narkootikumides sõltuvusse sattunud? Tallinnas tegutseb mitu tugikeskust, kus igapäevaselt just sõltlaste aitamistega tegeletakse. Tähtis on see, et abivajaja või tema lähedane õige koha üles leiaks. Narkosõltuvus või üldse sõltuvus kestab pikka aega, mõnikord terve elu. Sõltuvusnõustajad teavad, kui keeruline on inimest motiveerida ja teda pika aja jooksul toetada ja aidata. Keemiliste ainete tarvitamise lugu on väga oluline osa taastumisel ja siis sageli inimene isegi olles aktiivses sõltuvuses, kas ta ei taha näha või ta ei näe või ta ei taha sellel isegi mitte mõelda, kui hulldema seis tegelikult on. Koronaaeg ja kriis on inimesed pigem tõuganud veel sügavamale. Narkootikumidega kaubeldi näiteks mullu rohkem kui ülemöödunud aastal. Hinnanguliselt on narkomaan Eestis kokku 15 000. Tõusutrend on selgelt nähtav, kus inimesed, kes enne võib-olla suutsid palju paremini oma alkoholi või uimastite tarvitamist siis kontrollida, on see nendes tingimustes seda pigem suurendanud. Tallinnal on kümneid koostööpartnereid, kes sõltuvustega tegelevad. Üks neist on Convictus, kes tegeleb kahjude vähendamisega. Convictuse peamine teema ongi narkosõltlastele ja nende lähedastele teenuseid pakkuda. Üks teenustest on loovteraapia. Loovteraapia on põhiliselt siis see, et nad saavad näiteks joonistada, teha erinevaid pilte maale, et erinevad sellised käelised tegevused ja lisaks me siis nagu praegu planeerime ka uusi tegevusi sinna, et võib-olla siis mingite erinevate mänguasjade tegemine või... Et see tegelikult aitab inimestel ka väga hästi nagu ise enda emotsioonidega hakkama saada, ta aitab nagu maandada neid inimesi ja ta tegelikult on ka selline teaduslikult tõestatud vahend, mis aitab seda stressi maha tuua. See on ikkagi tihti peale ravi, sõltuvusravi, siis on erinevad külad, kus saab rehabilitatsiooni. Et muidugi see kõik algab sellest probleemist ja soovist sellest vabaneda. Lisaks Convictusele aitavad sõltlasi veel Tallinna lastehaigla, sotsiaalrehabilitatsioonikeskus Loksa ja päästearmee.
Aasta parima betoonehitise tiitli pälvis täna Tallinna sadama vast valminud kruiisiterminal. Just kruiisiterminalis tähistati täna betoonipäeva ja just kui sümboolselt anti üle ka aasta auhind. Žürii hinnangul sai Tallinna sadama kruiisiterminal tunnustuse silmapaistva multifunktsionaalse hoone projekteerimise eest, kus on suurepäraselt näha betooni mitmekülgsed kasutusvõimalused, avades Tallinna uues kvaliteedis mereäärse linnaruumi. Žürii esimees Aadu Kana ütles, et aktsiaselts Tallinna sadam on teinud väärt teo, avades 100 aastat linnakodanikele suletud olnud Tallinna rannaala atraktiivsel moel nii linlastele kui meie külalistele. Aasta betoonehitise auhinnale kandideeris kokku 16 ehitist. Teiste seas büroohooned, korterelamud, sillad ja paljud muud objektid. Eesti betooniühingu ja Eesti ehitusmaterjalide tootjate liidu konkurssi korraldati juba 22 korda. Tänase päeva oluline märksõna rohepööre mõjutab otseselt ka muuseumite tegevust. Keskkonnateadlikkus, kunstmaterjalide taaskasutamine ja jäätmete liigiti kogumine on Kumu kunstimuuseumis nii hästi korraldatud, et ainsana Eestis õnnestus Kumul saada rohelise muuseumi sertifikaat. Esimest korda Eestis tunnustatakse keskkonnahoidliku käitumise eest ka meie muuseumikel suurte ja energiakulukate hoonete ning rangete kunstiteoste säilitamistingimuste juures on jalajälje vähendamine paras väljakutse. Esimesena sai rohelise muuseumi sertifikaadi endale Kumu kunstimuuseum. Kumu on juba pikka aega välja töötanud erinevaid tehnilisi lahendusi, kuidas siis näituse korraldust, aga ka kogu sellist materiaalset poolt võimalikult palju kordus kasutada ja ringlusse suunata. Ma võin tuua konkreetse näite, et meil oli just Jeremy Shaw näitus Kumu suures saalis, et millega seoses meil siis oli 1000 ruutmeetrit väga head ja suurepärast vaipa. Et kuidas teha nii, et peale näituse lõppu, et see vaip leiaks taas kasutust. Kuid sellega Kumu rohekäitumine ei piirdu. Näiteid võib tuua alates seinal olevatest plakatitest, millest hiljem meisterdavad lapsed kunstiklassis uusi teoseid ning lõpetades järgmisel aastal avatava näitusega kunstantropotseeni ajastul, mille loomisel otsast lõpuni igal sammul lähtutakse loodushoiust. Võimalik, et sellest näitusest, et sellest protsessist, et kuidas niisugust näitust teha, et sellest võiks saada mingi eeskujumaterjal või niisugune näidis, mille järgi saavad ka teised seda tüüpi näitust teha. Meie lähiriikidest Soomes, Rootsis, Saksamaal kõik suuremad muuseumid on tegelikult selliseid rohelisi kestliku muuseumisüsteeme rakendanud. Kes aga seab Kumu kunstimuuseumisse sammu täna, siis tasub kindlasti külastada vastavatud näitust mõtlevad pildid, mis algselt pidi looma dialoogi Vene ja Balti kunsti vahel, kuid muutunud oludes toob Kumu nüüd hoopiski publiku ette tühja saali, milles näituse tekstid on küll esitatud muutmata kujul, ent teoste asemel on seintel tühikud. Kevadine suurpuhastus on alanud ja Tallinna jäätmejaamad lähevad üle suvisele töökorraldusele. Alates aprilli algusest on kõik 4 jäätmejaama avatud iga päev kella 10-8 õhtul. Pääsküla, Rahumäe, Paljassaare ja Pärnamäe jäätmejaamades võetakse vastu biolagunevaid aiajäätmeid, mida võib tekkida kevadistel aiatöödel. Neid saab Tallinna elanik piiratud koguses üle anda tasuta. Ühekordsel tootmisel võetakse vastu 600-liitrist kotti ehk 0,6 kuupmeetrit aia- ja haljastusjäätmeid. Jäätmejaamas võetakse linnaelanikelt piiramatus koguses tasuta vastu vanapaberit ja kartongi, pakendeid, toiduõli ja rasva, vanametalli, komplektseid elektri- ja elektroonikaseadmeid ning kasutuskõlblikku mööblit. Muid jäätmeid ja piirkoguseid ületavaid jäätmekoguseid saab üle anda jäätmejaama hinnakirja alusel. Täpsema info leiab jaamade kodulehelt jaatmejaam.ee. Auhindu saada on ju vahva. Eriti toredaks teeb selle meie eestlaste jaoks see, kui tunnustus tuleb välismaalt ja kui sellega kaasneb ka tiitel maailma parim. Just nii läks ühe pealinna raamatupoega. Mina viibin hetkel maailma number 1 raamatupoes. Ja uskuge või mitte, selleks ei pidanud rändama 7 maa ja mere taha, vaid see on siin samas Tallinnas Viru keskuses olev rahvaraamat. Just nimelt 42-aastase ajalooga Londoni raamatumess hindas meie kohaliku raamatupoodi nii kõrgelt, et see saavutas kogu maakeral esikoha. Üllatus oli see kindlasti ja ühtlasi ka väga suur au ja tunnustus selle töö eest, mis me siin teinud oleme.
Siin on 48 000 raamatut ja 5 kilomeetrit riiuleid, kus lisaks ka filmid, vinüülid, lauamängud ja kingitused. Juhataja sõnul tõi võidukoju hubane atmosfäär, mis siia loodud on. Kindlasti istumisvõimalused ja mis me klientidele siia loonud oleme, kus siis saavad raamatutega tutvuda. Ja ka kohvik, kus siis kliendid saavad raamatu kõrvale võtta endale head kohvi ja ennast siin mugavalt tunda. Oh, kui hea on siin oma lemmikraamatut lugeda. Ja mida inimesed maailma number 1 raamatupoe juures veel hindavad, on see, et siin on niivõrd hubane, et siin võiks lausa põõnata. Ja kui külalised hindavad siin mõnusaid igapäevaseid asju... Mis siin nagu kõige parem osa on? Taimed ja raamatud. Siis kirjanike jaoks on siin väärtuseid, milleni igaüks ei küündi. No, теперь я продаю в самом лучшем магазине. Это же прекрасно, великолепное ощущение. А я здесь каждый день здесь работаю. Мне здесь очень нравится работа, здесь очень уютно, здесь всегда приятно находиться, здесь всегда приятные люди, и вот берут интервью, оказывается. Rahvaraamatu Viru keskuse poe sisekujunduse autorid on Udu arhitektid ning keskkonnagraafika on loonud disainibüroo Velvet. Auhind antakse üle 7. aprillil Londonis toimuval gaalal.